Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Cut, aduh. Malum deungon bak gurèe ureueng nyang ka trok bak makam fana billah. Makam fana. Jadi, neupeugah lenyap diri dalam Allah. Kiban? Lenyap diri dalam Allah. Lenyap? Diri dalam Allah. Lenyap diri. Dalam Allah. Lagèe Ya. Lenyap diri dalam Allah. Lagèe lenyap saka dalam ie. Jadi, mohon penjelasan Abu kiban pengertian lenyap diri dalam Allah. Sudah. Di jih ka dua peue. Yang pertama adalah hulul. Yang kedua, ittihad. Halla ngon ittihada. Tipéh sesuatu dengan sesuatu. Artinya menyatu sesuatu dengan sesuatu. Barô jeuet meuteumé maméh lam ie, na syarat beutipéh ie ngon saka. Meunyoe hana syarat teupéh ie ngon saka, saka lam balang, ie lam glah, maméh keudroe kan? Hai tem kan? Syarat beutipéh ie ngon saka. Artinya menyatulah saka ngon saka ngon ie saboh jeunèh. Ha? Saboh jeunèh nyan nok meuklèe-klèe. Bandua jeunèh makhluk jih, payah peugah. Ha? Karena ka leubèh ubit nok dah bukan? Jeunèh padé, padé bit, padé leukat, air jeuet lunak, air lhèe. Nyan nok juga. Jadi, ie ngon saka sama-sama makhluk. Meunyoe dah dapat, icém. Ha. Beuhubong cit bèk dari icém, icém maméh, meuseumpat icém. Icém, meunyoe na barô icém maméh. Allah Taala menyatu ngon wali, Allah Khalik. Wali, icém sapat. Bèk dijeuet usaha, lagèe han sapat kira-kira bata ngon kosèe keunan tu. Bata ngon kosèe han sapat tu. Meunyoe ini peugah bata ngon kosèe, pih labang dia. Lé tukang. Ka han jeuet peutông peunan bata ngon kosèe laju nangku. Ha, jadi meunyoe na Khalik adalah wujud karena hana adam, makhluk wujud karena hana lé adam. Itu teupèh. Teupèh han bèk lé nyang menyatu. Nyan peue cit menyatulah Allah Taala dengan alam. Menyatu wali dengan Allah Taala, peue menyatu? Hulul dan ittihad. Meunyoe hulul dan ittihad sama dengan termasuk rukun wahdatul wujud. Tetapi makna hulul dan ittihad hana jeuet na, tetapi peue cit adalah wali itu adalah dikendali lé Allah Taala umurah. That-that boleh itu. Karena pengendalian adalah pengakuan beda dengan kejadian. Sidroe geutanyoe adalah tetap hamba Allah dalam khalqi. Tetapi hana mesti hamba Allah Taala adalah dalam pengakuan, dalam hitungan itu. Dalam pengakuan hana mesti. Satu hamba Tuhan dalam kejadian, hana mesti di dalam pengakuan. Nyan bak wali nyoe bakri, di samping jih sebagai buat peunan hamba, neuakui droe nyan nyoe hamba. Jadi, meunyoe menyatu kan menyatu ngon tangan nangko. Menyatu dengan bakri, dengan pengaturan nangko. Neuatô lé Allah Taala nangko. Ka kalau ada hadis, meunyoe lôn ka lôn gaséh sidroe hamba, jaroe nyang mumat, jaroe lôn kheun Tuhan. Langkah nyang ibeuet, langkah lôn. Peue makna jih? Jaroe nyang mumat jaroe lôn, peue makna jaroe Tuhan? Langkah ngon ibeuet gaki nyan gaki Tuhan. Itulah yang pertama tak kita apa, bahasanya bahasa wali. Meunyoe bahasa wali harôh tapeugah lé bahasa wali. Bansa nyang teupeue bahasa wali, wali. Benar kan? Ha. Nyang teupeue bahasa wali. Jadi, keujeuet hai tem menyatu, dia peugah menyatu Allah dengan alam, lagèe menyatu laôt ngon riyeuk, Teungku. Meunan keu menyatu Allah ngon alam. Nyan meunyoe nyan istilah bacut lôn, laôt hana duri, riyeuk hana duri. Nyan toh laôt nyan. Nyan toh laôt. Nyan bèk neupeutunyok keudeh. Teuma na laôt dah deh, keudeh beulakèe ngon. Iya, jadi tunyok keudeh tu. Nyan toh laôt. Saboh ié nyang teugeunang luwah, itu yusamma bahar, ya. Meunyoe ék ubé parék, hana lam laôt. Ubé krueng, dalam laôt. Meunyoe ka, ka keu laôt. Bukan dia keu danau dan laôt. Jadi, ka luwah that hana, nyan keu laôt. Ka riyeuk? Ka keu geulumbang nyang kon meunoe, nyang kon meunoe keu riyeuk. Katanya nyoe laôt, nyoe riyeuk, jih jadi nyan hana lampôh na. Nyan riyeuk, geuseungab ié riyeuk, kon laôt. Nyoe riyeuk, kon. Nyang meunoe nyoe laôt. Nyang meunoe nyoe laôt apa? Pane nyoe riyeuk. Jadi laén laôt, laén riyeuk. Nyoe. Ha. Jadi, mangat that peugah, lagèe laôt ngon riyeuk hai teuindah meunan keu Allah ngon makhluk. Mana nyang meunan? Maka lam kitab nyan geutuléh ngon pedoman wahdatil wujud nyan, bagaikan, apa nama, laut dengan ombak. Lagèe saka ngon mamèh. Mamèh nyan saka ngon mamèh, mamèh nyoe saka nyan. Meunyoe mamèh saka, dia pun dia kena belanja macam, dia kena saka nyan. Ada payah-payah dia jumpa aku, kan? Di mana? Antara? Laôt ngon riyeuk hana glah. Jadi, kon, di kon. Laôt kon riyeuk, riyeuk kon laôt. Tetapi dalam bicara riyeuk bak laôt, bubek bak laôt, hana. Riyeuk kon laôt, laôt kon riyeuk. Dalam bicara riyeuk bak laôt, hana. Ha? Santan kon u, u kon santan. Dalam bicara santan bak u, bak u, nama? Paling mungkin. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفقين، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخفقين، يا مؤيد.